mbwendete koera lakini tojina amangana narora ndete gukwanu gana mbirago suka we kontrojina umurai mochore bwensi ya Kenya Dr. William Ruto era ne robereti na gendete tukurana na bara umirane ngumira nale ena babwatani bali ba Kenya kwanza na katorna nanna kuchera kumira na barai ba chi county assemblies go nigo bero bereti ndorojina Kenya ro ni robereti boga ba Kenya ndete ko tebe biombe bia sokiri ibombe bya oswati bia sokiri bya bono na bana siasa bali birugo bayana kimna ngoli kibaramba no singora bara marembe uchesa ba Kenya mba kwana chingwana jidanya tigo turwani maremba sensi itu ya Kenya kisa chikure jaga chagete ose gurma ba Kenya to ndete ko tebe no marembe bogo chibosia ba Kenya ndete ko tebe na torali marembe to na kyo marembe asensi itu ya Kenya ditukura no to ataka tumanye ostukwanire igoro yo marembe oyo ogokwana tumanye na marembe oyo no roliyo yo konyoreta naye na inje go siningo konyoreta ndore rero nigotobate bishop ase studio ito tojo kwana igoro yo marembe anna torena ekanisa ibaga kiyerire kero libaga li kanisa ndilili asensembeye yo marembe oyo to kwara kera itugo na ire libaga bano mwanjumo ligo kwariania asenjera yabe ni tutaka manaye na nditokora mona nyuna nabako na utubwadia asensembeye yemitandao Facebook Ndezi TV News digital oga asensemo ya YouTube na bako tonyora Ndezi TV News utaka to tweet na bako to tweet at Ndezi TV News yo mwanjumo ligenda utumekangalia o seriboliao na kitora ene kyo marembe emeyense yetu ya Kenya kutakore biro tigange amugeni na libaga ari manyekani ko cha sole ende tumaina ningo tonera studio kruzana bishop wana bwante mwanjumuri ningo tonera studio dia mona sana moralia ase ukungaliga ni ase studio ase litukoli tangani ndio ita kota bangambia mona sana na nimefurahi na inje gota cha ase getu egia Ndezi TV ngo karora botambe mona ke gota ko kia sama tero chingaki tole maambi no wakonya tobegeta matera maya sana so nashukuru sana ngoro kwa Bishop Charles Musomi Saboke keno mukacho kishi yonkora ndia sekanise koro kwa Anointed Faith Mission Church alisomo jodara jambile yeah ambia bana ogwegure na ton Bishop Isaboke ase studio simambia boni yerto kwanda mangana mange igoro yo marembe nene Bishop rena atakatura kwanda igoro yo marembe koni tutareka sense me yo marembe no enae no ko Bishop ngwagi de kura usino mwake kure nkyura kwande obachori bo chendali twa korete no hebo bwate mangana make nkyura bo kwandire kolenga naye Bishop yonda itakota bo muralingo obo asobo chori bo twara wo 2022 wabero bo chori tofauti kuwe myake leons egente ke tangani igo bwabe to bo chori bo marembe manene sana nkwale komero sijukura ngwa kuchire nkwale komero sabantu ngwa kwarabale campaign chigali chiale kuo kama etakale abantu bagachire mekutano lakini ya kole tu mekutane lakini njabwate sakasagende abantu bakole mekutano ya obuya chikora chigakubuya no le kende kiabete bibire bitatu byale ko bamune myakende kwale ko igwa abantu baitru asegete basabantu barwanira asegete lakini around yento arojenga abachori obo bwabere ubwo marembe na matokeo munatangase tunatete mbamanyia abantu baitando nsia sebatoligereti igo twachagete gosaba mapema asengi njo marembe asense yetu ya Kenya amasabo niga chagete si county Johnsi 47 chisiga iga twakoleta si sub county yetu kominemo nyakora we anto unchukana nete tugusaba asingi njo marembo iyo tubachigokorera amasabo egari ase kanisa ya BAG twakoleta kesa na amasabo roro amasaba ya na kumiri sana kumbe nyasaye kuigwara amasabo umurembo ura sense ya Kenya enjira abantu bakore bintu byabo enjira abantu bene sigasi cyabo enjira abantu baito boje kore na diskuru igondo cengaya namangana yukumya igaro cyo bari bakore ndabuya nande mbubwate amarembe Bishop twabere to kwana igoro yo marembe definition injiro cyo marembe asiji dictionary ase bintu aho amarembo yo korenga naye nururiyo bono tote abaigoro yo marembe umaye to marembe omarembe negento getenya sarete arete tasimwanya bantu na ndo marembe gukuru asinya sa omarembe oyo ebe tubwati omarembe no twara kibesa no twara ebinte biye omarembe nekere otimogete oigwete nga uri relaxeti yani igwete ngebintu bya umbi yabire no tatwara besa no taragera lakini igwete nga mbiyore to afye ya umbi yere
abantu baumbi yabale so ino rukuru kwa mulembe nense ito ya Kenya ekerense timugete abantu bataliko utegwedise gucichinse mochiria osichinse mechi osabantu bataliko nako myokania omulembe nekerense toererete abantu bakora ibintu byabo ino rukuru kwa mulembe no mulembe nuriya nyasau kuna abantu chinkoro abantu bali barenge batagete ko seba batu butindi batimuka meta abantu baro bamirete guchinda ikamana toko gamba no acha tangaze tukana ndabanga mulembe noro mbaro bamirete guchinda yani umuntu uri ari gutaka asoki gucisiko omulembe uri okogera bono umuntu amere guchinda n'abantu bande singenje umuntu ari abantu bande bakire nera hagukira so mulembe neja ya Nyasaye ayerete tasemwanya abantu ko umulembe gete ukorara kitoro maita abantu bari batari korara kitoro singenje mbo bwatu mulembe abantu bwatu jide abantu bo cyane ne barugi babo ensekere kurwana mulembe toyo maita garuta iko enda kugurege eduka uyu mulembe toyo abana kare bataraje sukuru mwibuli tabwatu mulembe so omulembe nekere ibintu bire bya ibintu bire bya sara bire bya abantu bakore ibintu byabo bya Bishop nandekera twanatanya gukwana ndoje na gose abakenya mbale ba anse mugete bakomochi kanisa une kanisa njama chikoro kana ke kwegemea upande gete gatige yende kolangana nonjana ningane na kanisa njama chikoro kana ke kwegemea side yende gatige yende gesiasa okay asemwanya bantu nabo bara rengera libo lakini kware gocha sajinde obwate chire dije no mongo twaro ichakara tugusaba yokurunga tugusabira Kenya Kenya kare tugusabira Kenya ari umuntu yomo Kenya ne yabantu 50,000,000 so ntu Kenya tware gusabira ne tware gusabira mulembe abarayi ababare kurwana bonsi naba Kenya baito yare koba yo ko ira bosera ira no mo Kenya yare koba Ruto muna bona abishirwe Ruto no mo Kenya intumuna barandia Nyasaye ego marika ko tebinga ki umura yokora ta kora atarajo nunango atarajo na Nyasaye so ntuge ntugyo katwale go saba ngeringa Nyasaye to umurai to umurai number 1 umurai mo bwede Nyasaye ato umurai urasike kanisa ya Nyasaye uragere kanisa ya Nyasaye gendere mutwe so kuno kugusaba gwito kwarenga bono nje tombori ngaki ngasabara ya babere naro tamedi Nyasaye na naro tamedi Nyasaye aibiye kana boko chachi nigo tingo bori Bishop anene bono nande ndiye kartu ndate kunya kumurikira igoro rinde yo maremboyo umurayo jire ubariganira ibune kanisa mwakira se ensemo mwakorera usina masabo nitakeire mubekeruna inwe murabense meri ko sinwe mwendo kokora masabo akeroro mo pasta igonga pasta na bongo onge gavana because gavana tariko na kanisa yamo bose president tariko genda se kanisa yamo na intumuna abarai igotora abarai babantu bonse na bomo abarai kare baturangiri batageta masabo na batoko genda tuisa goro kinga turiko genda basi ibona ya ro kiringa igotorense yamo gete igon tuanche tio libo sen tuanche tio intubona muna abarai andonsi na batoko genda na murayo ndwensi ogotorangeria batoko genda tomokorera amasabo mbe mano Bishop kerato ndate kunya kwanu majumuni ndate kwanda igoro yomurembe neri bagari kanisa asensemo yuburai ekera bana aba pastor na barugo aba missionary gose aba pastor aba bishop batakere konya na barudi bagari abo asoborai asensito ya Kenya ndate tusko gose kerbago torareli amurembe majumuni ndate kutomo chumbe yao gose libuli yao witira sinambia seskini yao kerato na Bishop isabo keto kwanda igoro yomurembe dekero renga kiechikure kiara chikura jonjige nchiage entra nande nchiere teritugo lakini ndroje na mangana yebina na aroro ago chikobekwa asibali bataraisane kana bachorbu mwakoyo kujirwene meronge berne biruge enda utuma chumbe yao enda utubate sense miri mitandao Facebook tonyore Ndis TV News digital wega sense mo ya YouTube tonyore Ndis TV News wako nyachinga ki to tweet @Ndis TV News Bishop inuvune kanisa mota kiriko nyari baga gosegetali asense mo ya siasa uikomanyo maralinga serikali ekora Kenya serikali nene Nyasaye Nyasaye nero gutangana na inde Nyasaye gabe getabasomba baye kobororo kworokereri koleteke kworokia mugwikano na kanisa te kurigereria ibintu bigosaleka because kanisa te korora ibintu bia ige kanisa nebugate ensemo sana enene asensemo ya siasa
because ekanisa nirete siasa engiya ekanisa nirete omurayi omuya orang'ana muna amarika agoteba egetabu kia mereng'ani 29 omurayi omuya gakoraha ense ekogoka ense ekogoka omurayi omuya gakoraha so kekere tokoigwa amariko muna itu abapasta intobwate getari giogosaba ng'a nyasaye ate omurayi omuya ase oburayi bwa ense yaitu ya Kenya ase eng'encho abanto tobwate ekanisa abantu aba nabo Kenya abantu aba nabo abanyabiasara abantu aba nabo bagokora egasi abantu aba nabo tokobara bono ntokoba ekanisa totebe ng'a ntwe ntoiya ase siasa because siasa n'abantu aba nabo tobwate ekanisa igo siasa ase ekanisa tindi koteba ng'a togikokora siasa gose togikora campaign but ntore ensemo yogochangia mono gotaka korora ng'a ebinto ngokorekana bire buya nona ase county chaitu asa magosa are nabo tokumanya ng'aki gase county toro cha magosa narega nyendi yale konyarekana muna bono gavana bose gavana chiko bose gavana ya joru ase Kisii county gavana takubotera ne kanisa nere kumotebi ng'aki amagosa nara nakebishango igo nebwate nere elol yoko ase oburayi bora ase seitu ya Kenya Bishop Gardnerete ntorana abarayi b'ikanisa mbali besoki kuri gibiro ao torano David Moure no murabe kanisa uri kuri gibiro kiburayi bwense ntorano ne county ya Kisii Bishop Josiah Nyanja nere no murabe kanisa lakini kero Monteso kiri kuri ase kanisa okori kero niga koma jubuna otigira mangana kanisa ochira soburayi nkira kwanda lingane asamo bishop somo randi okana kubolia oborai inja sensemba yane tindo jingambuya because omorai yoyo nabwate gasi agokora omorai yongora arabantu intwege ntwe kwenta gokora onye quality maito mundu nya quality nya bishop quality then you have that chance because obwati alori ndo gokora se kanisa aboko genda lirorio ochukora abantu banyasa because kora abantu banyasa muno murandia tebwate magosa ndos because tubwata abantu se bible barenga barayi baba Daudi tubwata Sadak na Mesa barenga barayi tubwate Daniel na barayi barenga se serikali igo akini asomonto ireri icho tokunyara go serve two masters bono go serve ore bose no bujumbe na ndiko go serve ekanisa de kunyara kana na mari kongo kanarenga to go serve two masters so ncha sense moyane te kunyara kana murandia atige borandia atiko boria chikura yibono itama itigenda kwa ngol ngane birengelbio mbimono bishop kerto kwanda igoro ngane dio morembe ngora dore nabana siasa ngo majugubali igoro nabakwana chingwana chira turubani morembe usijarete jinsa se chomorero nanto magorana abaraya bangi ngo batore platform bajana ne kanisa abakwana ninde bakwana ne chingwana chiyo turubani abaraya ba ikero bago jabusana abana siasa mbata kerekwe uribaga no ne kanisa bakwana nyuma antara ikabuo eli swali elio endonge na tabanga ntumuna barayi bose muna bapasta ntubwata abantu ekanisa tubwene tagosabera basoya siasa muna wone member yane take kubuli ujumbe usataye kubuli wa MCA na hinjira bongo musabera arahe lakini njo mwenyene tigande ndeli icho na inde manyenga nyasaye kine kiandangire tume tukorandia no kurangirwa ndiri kurangirwa jinza mwibere nyasaye tukorangiria ko tenga bona koire siasa na koire no burandia igendo nyasaye ko toneke monga genda murandie monde ndire licho lye nyasaye lakini hata itembeke buya lakini oyo kugenda kuburia nere nabwate haki ayo kuburia because mna mo Kenya nduta kumubekera magosa lakini to serve two masters na ekobega igenda kana nengeringa abaraye kare bachire kanisa abanda bari tangane Brighton wekomanya na abakristo barabange na abakristo bare nabande magwado no chikanisa baguche mode tima itinki yako ara tokorora ngabana siasa torora muna yisese toranga barumbo bone tiko abanda bamwenya abantu nabantu beito chikase jeito chiango jeito n'abantu nabone kero umuntu agire kanisa igaicha muno umuntu uje gusasi manyasa no maitenge kanisa alia anybody can come yesa dabetenga mabanjo lenaro nengano nero so onye yeso adabete mabanjo rabo ngyo mwana siasa rata so erese kanisa achago sasima na inde muna murayo ndebwensi oirwe because nyasango totabiale tusikama abarayi bakora ekera akire na bakonyorari bagagukwana
lakini mnaona tu jenga kiye nto jito katabanga montari ko boli chukure kanisa ini tabwana to ko boli chukure kanisa nga mo nga ki mo nga kere chukura umuntu ryo kago jatabanga njona acha gusaba mo sabere ga ki mo ma eteni aki tindi ko boli kura ran tu nyorane ko jisuko na ndari ko tena mturi ko mwaji ko tena mataba ugura aria abo tena sanari ensari abo tena saka waida aria tata kidigo tata ko rabande ba ko so ibaka mataba ugura aria waji ko kwaniroro so nabwana no na mataba bwaria nabwana tesiko yae ono nduriko ya burukani ono muntu nababwenete kukwania abantu naenda tebenki kia more toro lakini egento kerita kwana siasa inche muno morandi ritangane kana manyino umana siasa osoire na bombwate kukwana ngake gabo no siasa eroteyo igogotere no kwania abantu no chonyore chinga kyo banyore sikaria ubabuli chikura lakini raba bishop rendo monto yo ngora tono abantu bana bakuruigali ba kuno nichiza kwadige no tebe na bono siasa te kwanu buno monto yo kwete no ne keukie kali omanyete se bible abantu baroro bagete biegwa ekegwa talikira turiko egwe kegwa gorwe gusi turiko egwe kegwa wake chikura era tegemenge kegwe kiunga kigiacha maite biegwa mbire na bono sajinde nchenda takambe abantu abarani ngokorero bale ndokoroka ordination iyo bishop onyoro morandi oria ochikira omugeni omugeni ori nyocha ne sawadi yegari hi gari to koyekana lakini muntu to wonte binga bosa igungenga kia siasa katikati ngo muntu akugorere gari ngo chake komotera ngabona bishop na gorirwe gari chake ukambere nya na ukero tume dibo senkeroro tatiganje senkororo chigari chikuruwa ekero muntu agokorerwa agusaberwa ko so service yo bishop na lioko nyoro muntu akoigwe sawadi because sawadi ndio kila enga kiyo kila muntu ngorwale sawadi na hora nyoro morandi okoleterwe sawadi so guchangerwa abaro ringa ki morandi okonyora ngutarare na magoro bona tigatumugorere gari use mwana siasa oyo muntu ndo kwanira abo igure kundirwa tebere nga aya tigamugorere gari egari hiyo acha mune sawadi asinge nje ordination lakini tali asinge nje siasa bishop gatwara to kwana bono libagari mo Kristo ase siasa ndirieri ikiana na bokonyora no monda otebuna bono intuna ba Kristo bono tueje kabisa no no siasa libagari mo Kristo bono ndiriri ase siasa kiara siasa ronero na nengocha gojere konengana bishop Freito na wata maswali makongsa libagari mo Kristo umanyete na tabanga ki aba Kristo bali to bwate na bana inji nabo bali bakora chingeni aria taraja bakora nabo bali bakotera nabo bali bakotengariri so ase bakari sikaria tuguji kubwati kiro mushiriko maete amatapinga ki ndio yendo tere usida ndio enyare bechikura lakini ensemo enene yo mukristo nogotene na asama sabo nchase so kolengera likwane abe no mushirika abe no mu pastor ega sienene ase ensemo ya siasa into no sabera abandaba ase nginjo ase kenaro anende dengo debi ase studina abantu bange bali batulgeredi era uliento asabete sana na nditoka kikeri kabisa abantu ababara bakurumi abantu bako egubura baenda baje komenta bakungu abantu bara abandi bara abalebi ikintu agikireti sana enoreto kumonto soire Denda tengo tebinga ta kogendera ta gusuka kujimotu na kene kiyara kore matuka makonyoro urusirwe nabana inchi boka bara murusio because ke twasa betengenya sabe ko muntu bwata maroro y'abantu na intu bondo tuchi inera ori kanisa umuntu bwata maroro y'abantu umuntu mayete ngankia bana tokokora ngakia gwikira bangina ba bebyombe ngakia gwikira basai ngakia gwikira chikanisa cyanya sai achitugeke asara nyare njo kero rumurai tubasa wonda binga ki rumurai kanisa onye begete omwerio ebintu bino byo begete mutu kanisa nero kwene tukubika number 1 mnamona igumurai ndo kurujinsa mujanya miraria ugokwana kabisa umurai yoli ndaitenya sama pongeze ndaita kompongeza sana
ore goteba nga nchimuna nko eguburaye gete getangani gete ko kwakacha chikanisa abantu basoime abantu batiga marua ekenyu binyoro bito bibe buya because gwetera se kanisa nali amagendera akora ki amante kare bale buya ngite kenyoro konyora kire buya nyu abantu batigira marua abantu batigira sore muine ro murayu wata maroronga ki ekanisa usa ko yemenda chinguru ekenyoro kyawo gukira rais lakini otamende die kanisa chinguru wasali because abantu abango otagete banywe bacha kugwakara chikura batindete nyakini kenyore kingeriko karaki nkeriko suka bisho kartondete iga ngoma jitorko na division sinje chikora abase kanisa ekaro jabe division se kanisa kwanyana kanisa keze domination ize nina yeira buna no na ba Kenya abatara so se kanisa pateana na turario malembe kanisa ne turario malembe teo ndo konye kabuya naki kolengana nae birengera riora kwane igoro ya division sijiko be kanisa division sibe ende kanisa no na ba Kenya barbatara manyika umura munyasaye mba tu anjirende na ntu na barabi kanisa division zoma ite koru karenji alengo ande nchiko ba nchi woro ase samagana kanisa tunda itingo tebinge kanisa ne 100% ebinde bimbiro na nden korra tole no nase sengaki barandi chikanisa change chintangani chialenge chinkongu mono kubwa kuchino ne chikanisa to bwata bon so division chigocha asengenjo ya shetani kare shetani tatageti bintu bikolekane igakoleta division enderio kirikia tagete kirinya sa tagete nke basa wikirana division is mono ekoleto no mobisa asengenjo yo gosalia na amarika otanga achete gosalia achete goita na gosalia so division is ejigo ja asengenjo gosalia lakini yo moeri ngoja chire chiabu oikomanyiri ngana ndire sabo tabanga na agachete kanisa na ne mikiri emebe te konyara kujebwa ngoja chire lakini njiko nyara kubwa chiko nyara kubwa kanisa yo manene because kanisa ire ya nyasaye teri kongu lakini ya teri ya nyasaye division silingo ja chiri chia kolegas ya gera abantu mbako nona abantu bararanga chikanisa banombosa abantu baranga nitagende kanisa abantu ndo chaba banyene maiwana ini so ni mwovu analeta yale lakini mwisho huwa yanaisha kanisa na barabe kanisa bachangire koreta murembe anekro basabete nyasaye akabaigwa ba murembo chire ekeribika sense media point abantu bakogwa mabaga asije serikali omo pastor go semo bishop nene mutakerikwe uri bagama ba appointed no ina sebirogo osena biro bimogo kana madena tigamo be aba pastor go seno uri bagari no ikamwa sabo mokutano seno bo bagaba na mwakoran na inu una ba pastor mutakerima nyara points ja serikali chinene sana because akara ogambi bwarenge wa ngakiana bukanesa na ete abasomba banyasaye amabaga nande mayakane na Sadrak na Mesak na Abednego babete chi minister kero murandia airwe position mono ntuye to gutaka mna mona etu abere to request ya saba to baito bali baturigirete na bagaba na baito baturigirete mono position ya na se county no kobeka ogo balance maite bono konyoranga onyo monto genda mo gaba no mo SDA akobe ko mo SDA oye onyoge no mogaba no mokato kyo ko mokatoriki osomo pentakosto be ko lakini tutagete a balance abantu chikanisa Jones o chaplain orali mune chaplain ko genda ali asabere county nje sense muyane ina position ndoje ndata ke kogania wetania position ko se yokoba mwesimiwa wose yokoba because nje tayari no mwesimiwa manye ande wetani mwesimiwa so wetani abuna ndinga ngana ninjiko wo wesimiwa wetani wesimiwa bolimbuga tobonene bo pastor bwane na king nomination yane nominated yane ndanyore niyo chaplain niyo kogenda alia sabera abantu balia na sama gwasare diria sege kaukeria mune chaplain abatebinga igambo be mokogenda ngabe bune skuru rie chaplain ko lakini bon torate na gose emna inu ekakasi kanisa mwara temire kora sukumegente kibuna na nduta kere tonyori bagarito ase serikali no na ase serikali account gora tema tole twatemire sana lakini rende okoranga na no maite nko egubare na ntalinga baba stambara eguborai ande mbale bako egwanda bamerwa muntu akwenda ali so imekerime omuntu lengo muna bano kujiboru yo manyanga abantu baro bachori bali reverend bara bajumbe lakini ekera so iralia mo reverend bwa emboli kolekana kende yonse so talinga abantu mbali ko chorungo choru bale lakini okonyoranga bagwika galia
maete masingara ari maria okonyoranga mamrakara ari igoro mono kubwa yo mupasta mukwanyona ono mupasta tabwatie sauti lakini gento ngelinga egento gyoka nare gwanjanga umuntu murayo muya no ryo begeto murandi ensemo nkagenda linde nakuru nkanyora umuntu getashikali chikoni kwa chigari ari workshop chigari umuntu nere manager yo kwa chigari ari na nakini kanyona no mupasta ari wana kana to kumanyana no mugusi wonda linje ngoro kunyalebe na ndinche manager yo kwa chigari ya ndinche nche advisor yo muchumbe unakuru kama tabe na ya advisor mupasta ala mujumbo itali umuntu bo kubisana obege to mupasta ko be advisor na no mujumbo inaira nete mujumbo koro kwa rama igabege to mupasta ko be advisor so bono ga ase to gusiga kana kumusana abantu abaito banje te abantu ababa igeta baba digo uma to mupasta kera u advice go koigwa igata getago tebinga igagenda iga gakorega so position chine ne turata ke koegwa mono gwa advice no kuroba semi asomo chumbe usasomo MCA usase gavana usaseneta maisa ko to position iyo ko advice we are available na ndume denje na batoa position ina na batatu akana just free of charge we can do it because ntutagete serikali ngia ntutageta magendera akorwe ntutagete bintu bikoru bijya nturi ari aseta manga na intukanga nto ikanto nyori kibesa yanya sana to seneti eke wanga to seneti tumetoseka asinzi ya Kenya ange 70% to 80% nigo tora ba Kristo nereko tebe kanina mbene no mubaro wa Kristo lakini nandego ikansense meto makonyora na sebirengo byobokurumi nigense ya Kenya tangeni inkigwirira bona toraba Kristo 70% to 80% ni birengo byobokurumi bibe igoro ne portion ye kanisa asokoro ne bokurumi neriri bishop kogenda igoro ne gasyan kumusa muno mo Kristo mate tora yandonge tokoro ka ba Kristo na aba Kristo na bubara ababe mono wetani na ujena abantu bande bonse asumondo kuruku mu Kristo eli to mu Kristo lile ime mono na inde kareli achagete lieteli lyo ku Kristo lya achageta asomo jole kwa Antiochia nkige ko garalia abantu baro kitoba Kristo abantu bale ngasomo ju Antiochia bale ku kwana igoro ya Kristo bona abantu bakatanga ngabwe bo bikene Kristo bakaro kwa ba Kristo bono umuntu akuruku mu Kristo ari kukwana igoro ya Kristo umuntu akwana mu Kristo ari kogena no enkanisa umuntu akwana mu Kristo igonyomera bakungu batatu abantu aba tigangote bingaki percentage nyingi ya Kristo mbali bayibuletwe bakanyoranga abayibuli babo n'aba Kristo bakaba aba Kristo asenge njo abayibuli babo na kinime yabo bana kona cheki na gyoko baba Kristo so that is a problem abona okonyora corruption yako soera asenge njo muntu ayiboire ase dini gete abwate tie dini eliyo mwibuli yoe lakini yana mwenye ime yatana kona chekina ime ayenga ki nje nitaete ko baiga nitaete ko korera nyasaye nitaete kwangamba nitaete kwaberwa lakini gaibole tu ase abantu gete akatama nje n'umuntu gwe dini gete abayibuli bane na abayi dini gete abayibuli bana bona akakina igo bona nanyora kende yonse because yaro mwenye natana go decide gukora kende naboko nyoro umuntu ulia bona obeiro umuntu umubi abakora corruption abakoiba kibesa so Kenya igenda kanene kenge bantu bana wanja koborigwa osogwanja Kristo ko mumotori bw'ubugema bwabo ikina inere problem enene ekino turanyora na tware no na baraingo be kubare be kanisa babe kuno na sekyo mbegi yo kurwani bokurumi aba Kenya basemerina oyobe ko no mu Kristo na turojena na bara rwani bwo ingiye ko mabera kongu go kurwani bokurumi boli asensitu yake pena ibrenge byo bisho umanyete umuntu ndiko be kwoyomo bako be kwabange na gendo muna kelinje tingwanja kobeko because to konyara pi egendo kiriyo konyoranga abantu abamuri common abarabo mbawo wanjira oikiwikira ase no jenga Kenya umuntu kyobwatiru ababa korwa abayibi andama ina rombaro bantu bibire kibasya Kenya bantu bibire kibasya county bantu bibire kibasya cha CDF ngoro kyobwatiru osibirwe umuntu gete nabwate twakasibwa so umuntu uri agwikaga ari relax busogoswa odabanga agago koraiga mwete okonyora yabere kanaiga nje tinkomanya guchima singi nje taite ko position yeyo tindikomanya nkige kogera umuntu muno uri akobeko atari go deliver tindikomanya because tindai kasare turakwana nere abwene ta go deliver kabisa na nato nenelekene
abantu basibu naende gento nche na rigerereti na roje nga omuntu lilo kwa bukara na mbaletete chiripot cy'abantu abaibi borobumba sangereti bagakorera kene genya sae bakareta mutu asabaria babwenete ko kubwata abantu baba bakoreki babasibe wono kuruwabuo onyora ngaki ase bintu byarete tu mbiri kogenda sibiri kogenda lakini nseme yaba pastor konyora borobumba akore mu pastor yo na akorete gia akorete lakini go chimotua yega kwamera sigia kwamenete go Katondretego bisho ndwaro jena itukure goro muraibu yabo mabwasi miuro moja na sogata kana machibu ararigo na chipukati na machibu ya ararigo kutaringe yake ne no bwasho bono buna inu kanisa ebinte biragendra oyakane igoro chumorembo yo mwendrete ko sabira buni kanisa to ndete buni kanisa no jiko basinzi itu yakenya usinande eburo bunigira chikwene buraburu teya ko chiko bago chimoto abana ndatangwa kikishirenga muna kwaro chomorembo yole na bogo chikoba ikokoendera because alia se twasabire paka se court ase high court ase bine bigo chikona jerwa pakonsi twasabire nga bigo chikona chwa binachuno morembe naende mashindano tana kubura ase asoburai na bomo ndakubu agenda court osabu anjerana kumaete Kenya muntu tana wanjerana bali wanjerana laisi nijise gikorwana tatika bono the first round tutaita ko sabanga bone chiga na chigenda mpaka court omorembe no bwati mpaka court gento go tangazwa gutangazukere kebenge kyabeire nyeje chikore chikoirore chirorerwe lakini onye no kuna janganya rebe nairete boseno oyoira court ne rogote bugoirire boseno oyoirire I think ngomorembe go jore ko bakenya nandi munora kanira koba mbemo no majumure karana de bwati karatore na bishop isabo kikato ndete kwerera ANC itu ya Kenya ngaki egendrete koba no morembe anenekero atatebiru na pastor mbanyara bago sabirense yaito ya Kenya mano kabisa bishop karanga ndete kwigoranda roje SMS yake iringwa kwa nabuna kobo mo Kristo ni yekobega asiengo ige percentage ya 8% asinse itu ya Kenya koba ba Kristo mbara ba Kristo osaba ntabange bara ba Kristo bara ba Kristo batabatia makora because umu Kristo na makora na ba Kristo bare lakini babatia makora yeah nduriko tambali ba Kristo na ba Kristo bare lakini makora takora diki taiyo Paula awata yabaiga incha makorane igonko bwatia makora Kristo igonko mubwati Kristo munanko mubwati Kristo na inu mumbwati so ine character so character nere taiyo aba Kristo baro abanta baya bagokora cyo bisinene lakini mbabwati makoro akoro kinga barabona aba Kristo iya noroje nga nabura gendo bisi na kongusana kuja kumanya umuntu no bwekanisa injera gwagti injera gukwana injurora ikaranse obisi yo muntu utari kuigorerwa inere koro kinga umuntu no mukristo ale bastari mukristo lakini gata ko gorete ngo ngedari mukristo no mukristo lakini amakoro dali mukristo amakoro na itekere unabona yango debiga ngagenda obisi yeito ga jibo nene ngatebugo ende number 46 uchikorore gabana ende number 46 ngababo number 46 ga sinkoliki ono mete ngabatebiga ki number 46 ka umuntu mwawo so mo muntu liole mali obisi mali kaya rolire ngono mu pastor karete rulisa karonumba umupasta kumwekanira iye umupasta mwe amasikani ayetebi muntu ngaki rusu umupasta oligaria motebi ijega iga aruwa maroraye aruwa maoni aye umupasta agusabere asoka kore agenda ngiyo kubeka umupasta akubeka nerera ini igona atabangaki mbaro lakini amakora ya bakristo na bakristo yona bakristo baro sine ai bokire yani monde abigete aivalia ngozi ya kondo lakini ya ngozi lakini ndani ni umba mwitu ina berego na bamarika bataba so talinga mbayo mbaro lakini amakoro nando ndatuchiko chikwanda kuchivosia kiara ndingene riri tokabzo manju murire nindo chega mwane yoga tete ana turgeti bia kurwa sense meri ya Dubai yote ana bia mano bishop asoko to erabia nene karensi ya Kenya ndete koro kio morembe leader patient gisa ago to bwat bia yote ano ari mi morobiri bia mano gakite to ene kio morembe ase ense yaito ya Kenya ogega Nicholas
aote ano alime yumurobele atubwatete asenchera ya kabisa bade na Juliet yoye na bana shili na Bildad baote ana nigo batubwate byokorwa sensemeri ya Nyansongo stage aote ana mbiyamano ase umurobelio kartonrete gukwanda iguru yomulembe asense yeito ya Kenya na kuna Otena Herondis TV inawapata vyema kutoka maeneo ya Sasati tukiwa pamoja na sister ya Nyaboke Choi na Nyamuita. Nera otena batu byokorwa sensemeri ya Sasati. Naro kuna Sinte Nyaboka otena gatu batu senjerede nglia tigaturali omarembe na ande tutwara maskani asabara ibali bacholirwe na barabu bara aba Kenya ase injira ere bosio. Bishop Kalto ndrete ntone gwerigi SMS akorire birengere byao Kenya ya chenjiri ase enganemone ngakiro che Kenya kujibosia ngakibone kanisa takiri kwebeka nakubote nabara ibande oja samatukare bosio asamatukare bosio tuwe bangete sana munabone kanisa ase kisiga iga tubwate byombe bonange bya barandi ange bitato biko govern Kisi County ngima ekiombe getangani korokwa Evangelical Alliance of Kenya Evangelical neke ombumanyetekere 47 counties kere kuru national ne hambulera ne sauti ye kanisa mono geko bwati na kuboria maswali muna registration ninja irana yeji kanisa lakini ekiombe kia bwati mangana iyo ne Evangelical Alliance of Kenya toko bwate ke umbeke ngere ogero ko nga pastors forum krachi na kero kia bekira barandia amo asengenjo yoko agaja bosokorosie prayer center aso muchito gusi eke umbeke ngero to bwate ke koro kwa nga Kisi Ministers Fellowship so ebi ombe byonsi pie biramo guchibosi gaiga muna chiko araiga tutagete ko tokobeke mekakate kabisa na kororanga abarayaba baraire asenjere bwenerete na bono gujukubwati tole bono nduri gujugotiga bono no mu MC otari gujukokora buya bono tokumurangeri no mu chumbo tari gukora buya tokumurangeri no rene gavana tari gukora buya bono togujukogana paka chobisi cyabo twabatabia tuigweta mararame karega mune kanisa se njobone kanisa ko cyama tukamange yabeire gukira tari gutebwati sauti tari gukwana na sengenjo twanyorete ngabono ntumanyiri na ntutoka kira kini bono ni ntutogo jukoboka bono ni ntutogo jukoimoka tuoro kinge kanisa nero na nebi ntombige ndrete segondi bono ndo juko jumotwe amangana go juko chenji ko bama ya mono na gujukonyoranga ubora ibo juko bo jumosio gujimotu gujuko baboro buya wetania chiga kichende George Bieman Bishop Bieman manju muri kanonde tuto bwati na bwatu randa sensa miri ndi studio tokwira na tukwa na manga sentune de itu yakabirito uska enda gutumo chumbe awetira sinambera seskini igora bwenda tonyora senjera yobekiran TV Ubwansu Bwumugusi Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater t-shirt chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit, chi pajama chokorarira, imipira y'inkoyo, neria ya netball, chi soksi, chi jasi, chi tai chi chisukuru ao. Naboigo, nkokora bali embroidery. Korosya bali chisweta, naboigo kobeka, amaliko asichianga. Gose labeling. Nigo bagotoka asamagacho, abaraka building, imeyumu chukisi, ejuere angine supermarket ya Shivling. Gosumwa kiresi mirut asenamba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chozi nebintu byo gukorera kigosori orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagito kweroberia utarachaka bwiyaliganie kigima
eliokogosoka oikeranie eganka yao asomora uburyo bw'esabaria y'obonchoreria nigo tokurigereria inakie kerengererio kegonchuka na kobe emeremo eyekorete ng'eria yakira rituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogokorentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusuka busyo umerananere kira rituko ria Alamisi inseye munenusu ya Marokoba na boigo moiroro rituko ria Jumatatu chinsa isano neibere cia mogaso asomuroberiyo wesabaria yobonchoreria ime ya Ndizi TV omurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ryobonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana naibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano naibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano naibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwana machumuri karone tutubwati anena somoro geto kwana igoro ya mangana yo maremba sinsi to ya Kenya kirobo choli bwa kore kanda sinsi to ya Kenya to ro marembe kwenda kiwase injira ya bene kodo na bishop isaboke agoto erabuna na barwe kanisa injaira libakali abali abene gusabira insi to ya Kenya nande mbaratiga nande mbagende gusabira insi to ya Kenya tari barubuka none abakenya anne bali bamwabwete nyasaye bamusigete nyasaye metari bonzi bamusigete nyasaye bamwabwete nyasaye bana bishop wato tebina naboko ruko Kristo rakindoro mu Kristo ibikoro byao nabikoro kina umuntu no mu Kristo arozari mu Kristo ndo era tukwandra anega tukolingo turire no mu Kristo libagari andiriri asenseto ya Kenya ana sense meri asiasa kero mu Kristo akirimaga atena gitindi ko swa sense ya siasa no morembe ta usabirense ya Kenya yoni gara akire nande bindo bisarike ndo era tukwana na bishop isaboke genda gututumira uchumbe yao ninjiro chango isomara senjira ya bene bishop ko tuire na sentundire ya kabire amachiko nara kubikwa usako sarunango bekware asinsido ya Kenya ya majikobo yikanisa yake akira kwane na majikale ko majikobo ani yako sarunango bekware elinde amajigwene no ne kanisa magega na ino nya maido sinko igole akira kwane dinganiro omanya tetu abere to gusaba muno asengenjo na majiko to korwanira lichiko lya bege tuna no mo chaki korokwa nga Kenyatta igabegete lichiko lyabegete 1963 lichiko asensema ye kanisa eli alenge lichiko liko tebanga urwa kwa budu gosibole bwo sasima na lichiko lindia na gochenjigwa ngakia mwindi chenjiri ngakia kibaki ndi chenjiri nakini kera okoligere linga gatigati kanisa njamaji kuburukani wake mono chinga kichiri cha corona kere serikali yale gutenena ya mana kurororo ya sieka chikanisa umaita serikali yale kwena na ucha sabaraibo na mone byombe na twata babya Evangelical Alliance of Kenya tubate KCCP yere ya Catholic tubate NCCK abarai bali na wale gututangazira batutaibono asiyekire tusieke kantali ya serikali because kanisa na serikali ende aibona ro ntakete serikali manyanga serikali kanisa na serikali ende kurwa chinga kichiria chabegetwe na 1963 nga kanisa ne bwatu busibole bwaye na kare kanisa bwatu busibole bwaye naona kara konyora machika ko nabone kanisa nchi aseku sana chikare toboko na nika kini tutaite ko saba corona yajira bantu gukubale tukujikogenda tukuminyoke wa kanisa arandi bagaitwa morali abandi bagaitwa so amajiko munayo aina amajika mabe
machika mabe na muntu ndu wencio kumunyoka genda chigwa kumurandi kanisa itari komenya andi maiti soyo uyo wanete moya kali nyukale moya saba mabera mapema wase kero gwa kumurandi muntu nalo goro koyo brown ase bible kero murandi ndale kumukurera muntu rega matangu murandi abu aturi yakora mbroko boko kukure kopotuka paka nanda kaja korera ngaki tebi murandi asabe ngira ne ruko bo murandi tari ko rambole ruko boko murandi no bidungu sitache pako mafuta wa Mungu so ekanisa eposition ye kanisa nelinga etuale nsemo yae ekanisa ne bwate institution yae kile kanisa cha Kenya chibwate institution yae serikali tike kanisa kore bintu byae so serikali bwene tuko wasona na amangane kanisa lakini esegento kende ya masi ndi ko tabanga ta wasona na ngabarandi bakore bintu bakabaetani ase bintu bire necessary gokorwa ne serikali bwene tago we interview korangaga ekanisa nero ya menyere no marembe na ekanisa nero ya kolire buya ebwate magoso kutuka unabona Kenya tubwate bituke binge tubwata barandi bange bandi bagoja bacha kutusaleria bacha gukora ibintu gete paka byageranga paka jikanisa twins bitu abekera ni gumenga ki jikanisa nabo jire kabire yega so egente kenen twale gokoranga no ni ntu abatole torase byombe mnabona Evangelical Alliance of Kenya useni CCK ntubone tere ntu ko imuka mutu ase abantu bachire gusaria elieta lito tuirane tubagikeri ositubakane ne serikali tubwadisi sesinge njonto tigere serikali na intutokire ndelio serikali ne kanisa bwatera nega pega kwa pega na botwale korosi ense ya Kenya because Kenya nense abantu basomete Kenya nense abantu ba ukore byasare bya Kenya nense bwate chibesa so ekanisa tatenene tina serikali yatenene nabo shetani era gocha eso imune kanisa acha ke kuburuga endele kanisa role kane koma bosa so lichi kolie kanisa nabo litigaleza ko balichi kolie kanisa na ende serikali bwene tugo interfere amangana ye kanisa tigabe ye kanisa ekaro tukurigirira bote rwa BBI rwe getero tukuterwale ne kambero gatebana ndwa bote dincherere ndonge ntwaro je no ne kanisa abara ibe kanisa ba kwemurunga na mbayiri bagana barubaru fuse cyabo ase BBI bara imbata kiribe kanisa na bara botreniwa baro opinion cyabo ose fuse cyabo goji ekaro no ne serikali tezo goji mono sana ntwa bwata mara kama nene mono sema yaito onto asekerere twe bagakora egento zokoroka ogo bakaingira guchense mogete intata ite kwa na television bakanga na intuko to ensemo yeito na intubune kanisa so opinion readers mnaona mnenjenindo opinion leader kurangari bole na bandu county commissioners tinko opinion leader wosa ekerenga gijukura lakini tindi opinion leader chingaki ebintu bya koredeki bya sarekire so egente kwa kwana yo mintone nabakere egento kere bwene takurikere gusana ende torlenga enseito ya tenenire ekanse ya tenenire na ntwaro lenge boraibo achire mutu ebintu bya bere bya embi mano pisho kandana to kwana pisho beka to kwana igoro yo marembe no ene kero inga gichikura no ene ne ase amate nyumba ommarembo no gendere ko to ndete kwana kina chisegi cya nyumba njigendete kwana kwa sorongo rwa gusi amaruna ndete komente birengo bya marunya soro ya kinide na kibone kanisa nerere sonani erigo kora jifaisi jimbe negative faisi cyanya jikwane kwa asigende kwana kwa sorongo rwa gusi na kinate beranga serikali etakoletia mana ne kanisa mucho yoto muna bono yo kisiga gatoko nyara kokoroka because bone gachinya sori chikunywa kisiga echire high tech chire igoro mono na no ena marua muna bono so etara jambiri ali twakire report njiri kwegekana bono twasinyunga ki na itoko minyoka goje because serikali na tumana takote tebia tokonye esibie bintu biria chinya sore esibie rero muna bono igoro na etata segete mumura bale kunyunya sore ganga batega karari minda eta singe njinjire imogo terio kierio ni nukia vibaya sana mba igwete biya bakalimia bakatinda jira gujinse kama na gweta bono roche ebintu mune bino gendo report atebe ngasigete nabe asigete narega turi konyora nga serikali nebwate chinguru chiria chogo kolega sina gusibyo mucho yitokisi litukeli na itera ali town ali ya petroli yoyondi nale ko iromane school ma bisa 11
nkanyora abana ali se kwende takatagere bimwana bichokora no chirali lakini abana bakwenda daraja mbili secondary school no bakunywenya sore gali bamana kwende school bamana kunywende school nta kwanete gendekyo ngake kwanege sange kwana kirase lakini bado abana bali no barali ali ninya sore mbaga ndate kunywa ali mambi no bale so bono serikali yetu ne lingaki tonyore serikali tagete kusibyo muchoyo serikali rasibyo muchoyo no yo gusibya marua gusibya binyuwe ebyo jinya sore echo naliyo bwibi burakeane naliyo bokebago burakeane naliyo bantu baratwara omolembe because bone bituko mbirororo obyoko bya bantu kwiberwa bya bantu gweitwa asinga njo jinya sore echo nko ibone case kende ngo mu muronda itete tato mwabo ndako mutaratari the town ya ona ndenga ngomu muroyo no nejinya sore akonyo aitete bakaise uroje bintu bunebyo na bibi kogera abantu banyara gwita abantu igo nje mune kanisa enataka wotabanga serikali ene yonse kwera ye county ebwatira namone kanisa eturangiri to college meeting chi county commissioner baturangirie nde to batebinga kinki babwaneta gukora because nabo barabe mbamanya nabo konyora basigari bande nabarebi basigari bande kunyo bale baka bibindebyo lakini mbakonyara gukora libagari gukubwata abantu balia kwanyora ujira ali nera gukora ujira ali nera kunyo so to batebinga to kibaneta gukorekana onye nyene county commissioner ekoleto itali gukora kende erusugo ntubwate mandate mune kanisa yogotabanga ki county commissioner erega ndoroje ngatego tokonya kende na intumune kanisa nagote kuchimotu abono biombe binago tajira bibwate chinguru bono guchikuboka tole tororenge gusiye to ya sibigwe mono mona sebi nyugwa bigotindie because abana batikire isukuru abana bande ba beiro bono banyakabu abeire goro ogenda town yalia no bali ubutukukuru abana basinini abanka banene kewango bana bichi school bana ku university bana ku institute no bali town yali ngai ba kwigoro ngai ba isingi nje bakwana banyora libakali roro bachaka okore bintu munebi umwana muiburi yarwete kibesa akareta umwana university n'umwana wikwanyora no wale street botuko no kolera sana kolene sana kwa maana konyora umwana olia tali gosoma ukikirasi ke tutikire school asingi nje binyugwa bire pakase university bire pakase school kwegwete kwende ki school ngikia toge tororo so ibintu munebiga ntubwene kubwatira namne ne ni school ntubweta kubwatira na George no ni principal je school njibasa kwa patsa ninga ne school ne ya catholic nga nje tingo choro ngakyo ne school ya toka ne bwata magoso na bora nyona nje ngo choro na banko ya konya senda anyare so tubwatira ni school tubwatira ne serikali torenga kisi yaito yabeire kisi bwato molembe ebwate omolembe to gocha nyinya sore jiroro na marwaro because omolembe na kero gweta butuko muntu ndita kure kebeti kyao yes uno arukuru kwamale omolembe ukurare toro gusugutige duka yao wacha kwanyora nge duka yao asu kwanyetigete kwanyore bintu mburonge bire inere kuru kwamale na Elizabeth nyaega ariko bolina era bolina lingana ligwate abuna pastor mbari bako jaba igora chikanisa na barubu baturubani abande obolina ligwate abuna tora como pastor ekiara osoka bo lakini abago ja serieta liokora bande nibo barabu ora barage kiara noragereliu Elizabeth yo bwana tako so me Bible ekere Sauli na Daudi Sauli na nyorete Daudi na nyorete Sauli abwateli bagali yali yokumwita because no mubiso yo Sauli ale kuli Daudi amuite lakini Daudi bona akamonyora kamuite ti igaputolete yanga yokumoro kinga igona asika Sauli no musomborenge kitale gukora bia nakie kora malika batabanga umenyete nore natabanga kobakoko ntorambura amaliko ngukwanarega onye nyasaye umuntu yo chabu nagende onye tali nyasaye umuntu ina chabu naroreka no ngujire naroka no gwatabanta abange narokore gutuko biaye ebine byo muda itaisha tu na hiyo maneno kwa sababu ni maandiko tutaki kwenda na mwili na tuchake kuligia abarandi bali abona turoje nga turiko korabya tuchake ntuli nyasaye because nyasaye na ro manyete nga umuntu yo mujya gukora gusimbo bagukora lakini mariko gagontebia yagontebinga onye nyasaye negendelera onye tali nyasaye yo manene taisha nara gurukuna chosho mukaya gotena mbore bishop aba pastor mbale kero barangiriwe asemeyega gosaba amasababo agosaba bagusaba barana noembali bandi noembali babwetu barana nabo basabirwa okubukwabo
Kira deo Simeon muka, Joshua Mugaya. Simeon Mugaya nataka ngotebi ntuna barai. So ugo saba weito to ugo saba ngwanja kwanya sai okaleki ugwanja kwanya sai na ugo saba muntu taira na ugo saba muntu taire. Lakini we komanya ngaki oburai obokoro gunanya sai. That's why kare yesa igetakete samani akaanza kolera ngaki gakombe ke kuru asende yesa akatabanga ugwanja kwa okaleki okolekana. Intuwono mara ange kare to saba atokota ugwanja kwanya sai okaleki wona kare to ataba ugwanja na bemineti okoira nkoro bosoko gotaira ngokoleki nkoyo. So again takana nkeringa abarai okay mbali bago saba bago saba mbali bago saba nande basaba kabaetan na wana iwe to yomo nyakwa ruja mangana social media oyo mo ligo saba kasaba umuntu ria da no murandi na nasa nene no mujoma nene ngana sabire nyasa ai ngumura igetaire ntu turi kukwana igo okay mbali bago kwana igo kwe jipendekeza usenaja olinaja mwinyore lakini yantaka nengeringa tutiga tutebie abaraye kene ekero gusabira umurai motebi ngidini nyasaye motebi njongo gusabira omuntu kuruburai ningo nyasaye amasabo gwacha mbiri ngota yo gusaba nakoleki naye wayenyo murandi mwana siasa ojire otebire pastor nsabere aye musabere munasaba bona mangano yo koira no gotaira italigoro ya pastor. Nara kuna makoli amos akoboriga na bodo kuri bori kyara wone to bekentu tene na to manyengi kirebosio akoboriga bishop akobori na bishop ngusabira baro marembe lakini ngonyorore na aba pastor bande ningo babwata barugi babantu igo no marembe akora ligo sine familia banda okora kwanyoro musubati akari komborwa woye ina musma kuri kobori na wata bi murari korwa mapema ngaki se kanisa division sinji kobora na bitomine bimbe kokaraki mbi kobora ebinte bimbiro nande nagote binga ntubwate ngento kukorangerirwa nande ntubwate ngento kukwerangeria tubwata berangerie baroje ngaisa ko mu pastor bangonya ajibesa sabo ko mu pastor abongorandi ngo gendie gari tamayetie garama unaona mondaro lengo gendie gari agenda na enyole teigo tamayetinga garama gani nimelipa na nimetoka wapi lakini hata banga kini nje ndangeriwe ke program nje ajikoro kumogano na yana eteire na liora manyanga tali raisi koba ase busimna bono na ikire na ni nyaiterete na ndego ko mu basta we komanya nga yumo ntakuru na kinya saa ukorangeri so tali kire gento nga ngoiche nga yoko ewe ngocha ko brandi because roje aba murandi sese ningwe wakachire nyomba na no taita ko soro lakini abarandi aba okoro bonyaka babere too much mbaroro abumbali berangereti kara ko nyomba murandi abo ataba kungu osaso eto bakungu nyomba oyini bono njengo tabo ino yoburangereti oyo ino yo tarangereti kuno nyasa na ke yesa ko tabanga muba manyasa makoro bono ayenchunguze muna nje sabo ko nchunguze kuru mambe paka marawa na boku manyanga nyasa na ko teti na ndangereti gosi nimbo to mungino no yo nsike teramba wana kerensi ke to mungino na ndemu anjete gento nke ko ngiranda onse na ndiki ko ngonjo kanania ndo jogo kwa na family life amangana muna ayu lakini ndaita mbata binga mbaro berangereti ane mbaro nyasara ngereti Samuel ogeta kuboriga mborori bishop ga abanta banke banjire pasha batigiro marembe nakiara kwanire goro yengana ye pasha no marembe batigiro marembe banjire pasha ngora kwanna nge bishop bona pasha dimete pasha nereri pasha ngora kwa ujibese na bokore pasha ndoko ne jibese kwa kwa kurwe kanisa bose kurwa saba na siasa kurwa saba na siasa mini kurwa saba na siasa oyobo lili swali ntakete amos ntakete bengambu ya mano sana lakini ntakete ngote benga ki ovulate ga ntwarangeri kwa no murai because na ngote bintu na barai wona ntakete gukwana oigunga ki tali ngukwana oigunga ki ngasabu bose no ndrongeti pati na rangeri tukumuno murai tukarangeri wal state house murai ngojale togendo tukaendo abarandia totebe gusiengi mama ken alafu baadaye nkarangeri kukorwa ali state house nkarangeri kunja ko sabe stadium nga president ngojale nayo ko sabe president stadium na nona ikaranse moto ali se president lakini ngote mna tu arwe toro basha njale ngoro basha njale ngoro igotali kire mekutano umurandi yako kenda aye kuchibesa lakini wari ko ngobata kwa ngere na besa ne besa ngakibono kere na ko egwa ngakinara ko ranti ke besa kere ko besa teyo mete yango tebiga nchira kikwa yegwa isite kwa yegwa senjere yesuruka muntu ta go jange basha from nowhere eyaki
ebe ase ngaki pasta so la kimbia mono ase tu akurangiri gwa koraki wacha ugwete ko number 1 eba ase ye ne bwa tekerenga kia tali ngumuntu ijange basha bosa igo ngai na ko ile yaki eba ase ye ne kerenga kia kerenga kia bimano majumure graduate to kwana na bishop isabo ke gatonda te kwera anatumayana di bagadi kanisa ndiri asensemo ya siasa boigo ngaki umorembo jukwene kiwa sensito ya Kenya ense ya sabeiro molebero na norojena ebintu bya twareire kabisa segite yo gaboni kertu karoba chori tanga bono no ani tutanga studio ga tanga no bishop tanyo diri bagadi ga ya tanga chibaranja siekuda ngemero yo kira kintu arro malembe no enderete kwene kiwa sensito ya Kenya ndo mochumbe awo jase studio ndito nyasome asinjira ya bene bishop ekerto ndete kukwanda igoro yo malembo ngakitura kore obogesa kwa sensito ya Kenya tukore tripo ikiarande tukurarie na inchini kisabwete nguru egene kisabwete nguru ngakitura kore emangana a tripo gosobogesa kana turanyoro murai otabuati murai yokora una nyasaye because murai yonde mwenzi orasi yobo bokabira Kenya wose no ne kanisa because mona wana se kanisa stokora to bwati kabira chinyinge ntoriko engera ngaki ngokobo yaro mugusi ngabono ojaye kabira kiro mondo nabwate kiro mondo mwenya bantu abo muruya abo mogere abo kabira ndionse egento gyoka tumune kanisa tutakoleta abantu baba abantu abamo sister and brothers abantu bamenyete ngoyo noyo minto ngoro togoje mangana bo kabira tobeke kano bono egento kero kira sirio bo kabira Kenya kabisa abankirira isi ni tegurite kirong because no chemo no nechikura echiwa kwa kiu kabira lakini onta tegwa kanga mbiyamona sengenjo ya abantu betu bagusi nkona gusiri barege ndogekoro ku kabira na ina boroje ng'abantu ngoro bari isiko bacha banyora chikura igoroje nga gusinto temete sana asa mangana yetu lakini mwana chikabira chinde twakonyora montaro mete nyombo kamba kwanyora omuntu no mukamba gobekera onyono musigisi yoba nyono mogere obo nyono moikoyo obo lakini nde twaroje na baikoyo ba njogete bana ba chakete kworo kingaki batakite mambo ya ukabira sana so tikatotebenga ukabira itahitaji kiongozi ambaye amemakinika kiongozi kirike igoirwe kimanyenga Kenya neyemo bantu bari me ya Kenya mbali jikabira abantu abanege ntekemo abantu bali babel barenge gentekemo kara batagete ko genda igoro yo barenge gentekemo biri batabanga nyasaga jikora muna barenge ntekemo agaika enderio chiruga chiga agaturubanya abantu akaba kiro muntu agatwale ruga yaye so na Kenya isa gutwara isa koba language totebento tuna Kiswahili ngero Kisongo ngero lakini chikabira cheto njikora daki nchiroro lakini nende ntobasa kufali chikabira cheto mono kuba chikabira chinde kina kindata bagyoka tusabe sana amuchimotuga iga ntujuko twara magananga munayo aseri dari Yesu Sami Eriki awate abuna mboreri bishop na ningana ndira kwa negoro yejiskuru ese gijugo machikorra igoro yoboten ni yejiskuru kora mubolingo na tokonyore kanisa gete awate abana njeta ketu tenele skuru ya makwirana conflict yaba no morembo serikali school ingi bishop wara kwa ndingana bona abona ukabirere bona abona ukabirere no le neje samangani skuru neje kanisa konyorole kabisa abantu bakurwana idini gete kurwana nga eskuru ene yeto bose bakurwanirere bintu binebyo ngendo gyo kanare go sabankelinga nyasare go twiki gucichinga kete go jumotwe nakie ko garabona abana baito na basoma bobe asengenjo ya ukabira nabagwa sengenjo ya ukabira bintu nabibwa sengenjo ya ukabira ngana endo nyono mwalimu akobo mwalimu we dini yali nyana kanisa ya SDA mwalimu orono yo SDA so bintu mune bigo bono birigo chikoto lakini tinda tebambo because lero abalimu nkosomi bali school Jones lakini onale go sabanga ukabira asere mono na samangana echikanisa ne school abu aro yale kuruo because bono tinko genda iga ngende no enya bururu gali nganje ruo ro muno mo Pentecost nganchi ko
nganje korandioro na enfata abantu ntora kana mkora bachika tole lakini mboro bataje lakini baisa uwanja tokolege ntokora exchange mind state togenda alia toru idea ya itutubwate birengere byeto singenjo abana bagoja basamba gisukuru twanyora nya sole bakonyo twanyora abandi bagwate bituko na intuntu bwate lingana torakwane munanjira nyweta maruna monda kwana so mwana mutabinga marua yana nywete kwano buje bwa marua na kwano bwe maru kwano bwe wenya sole kwano bwe wenya mwisigara jonsi na nywete insa konyo liba ngoso esukuru nkwane lingana liri mbatabia yana eteire na bu mwana oyo makuru ali atabenga ki oyo nyotigete na inje na bongotiga so ne nafasi tutali konyora singinje ukabira nga oyo tagoja sukuru yaito asinginje inate ba ukabira yesa koera lolio na botokwagaja serikali ngero takere ko lingane linde kore na no boteni we skuru mboba esa bonsa te barende ri yeskuru ri no ni motar kwanje ndi ba gosor serikali ndi ba kiraire bishop serikali umenyete konyara ko oswana na mono because eto kento jibona tutebenga ekanisa ya PH na erebwate na ero ya chagete ubora ibi school bose kanisa ya Catholic na ya chagete ubora ibi school egento nare gukwanira nkelinga ki abarayi ababacha abachaki ababechi kanisa ababechi school ne kanisa abana bubare go itabote bambeke babonege ndokoro kaparias banchira abantu bande ngaki tigatwanjira abantu bande bonse baiche tigatwinde baitonde bwense aiche na intu togende na barobo basoke bagende tokore ndokoro ke exchange yeke na bakonyora ngachi school chentu chakolera bia because bon that limit erororo tutarikonyora libaga na bali bande batarikonyora libaga na bakonyora nga idea musachiroti abwate tabdale goja se kanisa ya PH esukuru ya PH base esukuru ya ICDA na abwata idea le gukwana alia lakini asenge njaro mu father tago chali usasenge njo yaro mu pastor so mu pastor to tali mu Catholic ta ko genda Catholic so igento munekyo na bakonyora nga kiagerire nga nseit gontora bagento kemo maite go bado ntubwate ukabi tubwate nani ntubwate mepaka ni mepaka inere bwana takobunanwa enderia abantu togotore besentorosi usiye ndio kwa negro ya youth ba swana niri ase marua asinya sora ase vinte vinge igono bishop gojibosinzo twa generation no kanisa mujutu ara abantu rende na abasaya ba swana nini ase vinte vinde kujimotu anto kujigotwara generation paka no mbone ngando jibwati bone ga tubwate ke goliga kongsana nyotorama ya Brighton tubwate bone ga ekerege kongsana lakini tugusaba nyasaye ebintu bisa gucenja ebintu bisa gucenja yani mu ruya batanga bintu bicenjanga yani ibintu bisa gucenja tonyore serikali usirie bintu bipri dolinto tware generation ingia lakini ensesa kogenda munereiga nakotebinga ugwete street kwanyora umuntu kunyenya sore bana baito toko bakona because umuntu kunyenya sore ari so smart umwana nabagasoka nyusa na ndaije tomanya gusonyura because enya sore tali raisi kumanya umuntu unyure nabakonyu na ndaije ale very active agosekanera go etagujali lakini maono nje na nywete nje baono na ajabe smart bana smart nje wekamanya naro kuna dide kara akoboriga mboreri bishop ingeko gera bagaka abange batari goje kanisa nigeko emineti nabange nabo bwate mechande menge bagoje kanisa konyoro mbaro monge nabasubati bare kanisa no iride mbora bagaka bajande tabange no menyete bakomonge no korore mechande eria ororanga tigangore naro tiga Lidi anda jago kwana family life kita tu kwana laga bono because topic ini entambe anda jago kwana family life ngote binga ase bible na baga kaba kwana tubale ngabanga sekanza tali abakungu lakini bono iga bono abakungu bara abange abakungu abale nga somo saraba kere yeso bachete kororari yeso lakini kero kuligeri mu baro bwa basacha ase bible nero yarenge mu baro munge so abasacha abange igo bale ndatebe bale chiton care mono isa ko musacha mugusi uji kanisa mugusi number 1 yama etengera no musacha yama etengera ro tawaru mukungu na hende ako kotana bara waite munata kita waite ako komani munata kete lakini abantu muna nje pasta na ngita ko mugusi bona na bonko kore suguma na bonko rali so samburukani ndete nyomba ndete ro mungene nyomba asenje tindi mugusi musacha tari ko gorangeni yako ta musacha tari ko anda jira ko goraki lakini jama ngo ande jiro ngole jingeni so akero ro mugusi
na bokorete michando na kia bange batari kuchire kanisa lakini abantu nyasa uchakira okonya basacha bange bake bali kanisa na basacha baroro mbimono bisho karonto karondete kwerega nandi naro kuruguna momanyi choshwa nena boliga basta bisho baraliri pastor baraliri omorembe wabena labarayi basoire asjobis mbabwate miroberi yokonyana n'abana siasa abacho rubara abakwanira igoro yokora oburayi ntuna batora atwale miroberio lakini wekomanya ngo mwana siasa utambukire oibona ni muteja unayemtafuta apatikani so goja kubanyora barayi ibo obabange no ire gasi ngo because abantu aba igubara abantu bakororanga kero position irete igere position igetaro jengero umuntu mone na batebi ampisi abatebi ogenda uikaranse kuruma mpaka maroko bataraja uikaransa abumuganye you see bintu munebyo bono nturi kubiyanja kujumotwe muna nagotebi bono igaba kwa buri swali bono intu bono mune kanisa nagotebi ngabono ntubate byombe kanisa bire so strong intu bono igatikabara apishwa ni intu dogoja kubachika bono tubatebi ntudete tokora masabo tubakorera masabo ntubatebi mugwene takokora bono ntubucho kubanga tobatebinga bonde ngento mokora number 1 because tualikire bintu bire se county ya ebintu bitarakorwa tobatebinga kemune kanisa mwisa kokoreke neke liroliyo guchimutu na inde nabo abantu barabe no moyo buko bachora acha te yo monto choru mambiende nkukure ruole torakora kende na handi mambiende ko gojoro yo torakora kende no ni ntu abana inchi ntu bwate jikasoro because ntu tokojora abanda tuabatengera tuabajibe bato ajibeza lakini nyuma tuabachorire bintu byakoraki byasaleka na intu bona abana inchi abo wakajikura bona maoni ya manene tuje kutwale program yo gukwanira abantu jikora tarahakwa abantu basomi gumapema abantu batagumapema endeli bamanyanga ki amagosa mono amanga gokorwa nabana inchi bako yakora because muraitari gwechora yagochora naba mbimono bishop bintu kende kere diji gondi anjirita mangana demonstration karo bintu byasale kino na se county abantu bakora mandamano bakora picketing inubune kanisa ngwanje muri abantu bakora demonstration gose ward vogati ndo malembe na ekerento byasale kire abantu bacha consensus bara igwana bono kolengana ne katiba esengenje katiba nerwete kwandamana lakini ntubune kanisa utanga nyono kwandamana kobe kwa malembe lakini ngora tura abantu kwandamana wale na abantu bandi basiriyo kina kibono togotore maminjana kero kinyoko maita no jiko kora maandamano eragera abantu basiriyo bugima aitari maandamano gwakora amandamana maya na alinga oro kinki kwandamanera no malembe gosi katiba ne edeti so amara maandamana ali no malembe ainara maandamana ara maya ebe na ya balimu ebe na ya banyagitari ni nto bapasta boka tutana ukora maandamano lakini ene ntibono kujimutu na mutora ajiko kora maandamano yomole asenga njonye bintu bigo jiko saleka na nto no boto to tabenge ne kanisa ego tebanga ekeiga ngetake asenga njo amaandamano ale no molembe na ncheira asenseito yake mbimono bisho baso konyora libagari yago goja se studio baninga ni otebi mwanjo muri to oira libagari yago torigeri ingana yayo mweli no bosemiora mwase litukorere nale gota bambia mono moraria na ndembia mana sogo bonchika se studio na gokire sana na bana inchi balito abere to kwana na bali mwensi mu abere mu guchangia na bera nyole tinchangie tibyonsi birebia lakini nale gosabanga bintu byonsi mbiri ko babia lakini gente kanene kiri nale gosababona iga asensiete ya Kenya na gusiya ito omolembe tigango tebinga koko igwa abantu bakono gupingana bakani na nyole te igora abantu babere bako beji pikipiki batakete kurwana kabisa oyo oya ngabatebigaki nkimo kubora ni manya ino abagusi abantu bali meza barasiasa ngonyona bari hoteli baragira banywa baseka nkinu mukurwanira so yente kanale gusabanga ki tutale gosoka tokole chikasi chetu tokore no molembe tuganye chikurechi ase chigutangazo metone yegiraso no na bana injina na agokira na bana inji sana batanga onde bwensu gutangazo tigatangazo ira ne chikasi chetu because abantu baberanka abantu barosire nje na gusabanga molembo yo ogenderere koba mono ntogendete gusaba na ntubwatana ne gusaba na nyasaye aigwe bako negento kende nyasaye atanga ni kumutu asense itogente kanene na duata abantu baraba Kristo lakini mbaranja kwena no bugima bwa base Yesu nje muno manani ngo kotabinga tindi go kwanire go bosa ayagwato tegera ayagwato rigeri no mu Kristo ole bwa makoro bosoro mu Kristo bumono onye koro mu Kristo utabwatia makoro onchoreri yangu okore buya endelio otigere gasi engakyora rwense na henya sama nyanga gwakorira ya gwakorira nabasa bairo molembo muya na nabasa bairo gusinigwa
ene na bachikirire ndase kanisa senkorandia kurandia daraja mbili asa kuru kuanga YWC alise chiro kurmaga no nkurandia ekanisa kwa Anointed Faith Mission Church no tokobera litu kulia Jumapili. Karibu sana mbema no pastor ngo kwaniri baga utusabiri tukuru mu video yo tiganda roga utirende tuma utugo sabatu matukuru mu video mbema no manjumurire kero kwa ba mana into gatwa beira sumuru video to kwande gro yo marembe bwensi tu ya Kenya nanikiro monto no maremba kana tide tunye to kurina se biashara bita bana bera nje skuru elinde to ske ujibosi mbema no kero kwa ba na into kwa torigeria senjira ya bene na asumu jango wa tuma kuja sestu to wa kirembe mbema no to arengina sara nyarangi ontita kero to arengina bishop usabo ke kero to kwande gro yo marembe na wane kero to arure asobo jori yo linga sense mere ndi studio kwere kuna mali wine chibijago jira senjira ya bene John Kebati Nigeria ne Brethren Makoli ko tena genda kuri ndi Steven Erwan Sumugusi tiange bono bishop libaga atusabere tokole asumuro video ya senjira ya bene to sabango tata no mwana no mwikomo chenu twakobakira senjori tukolia lero twakwanira mangana manga senjoro mulemba sense to ya Kenya na manono na gusi ya itonya sa aya twakwanire maneno ne Nyasaye yaigwe na ndo ya abe yinge njomono ende lichi county chetu chibwene na sense to ya Kenya bwene egento kendo manaye gusaba no gusabira omulembo uyo obe tata se kroge ke kyobo rais twasabira omunene kerege gocha kokwanwa twasabira muno omulembo uyo rega na geikari kotini omulembo uyo genderere igo abantu bene n'ikigasi yabo abana baitu twasabire tata bachibaire n'isukuru cyabo buya moneno n'isukuru cyakorekanira kitwasabire okore bikone abana baitu bachibaire n'isukuru biya basomo kuno kugosaba gwitu Nyasaye no gosaba gwitu nguri nk'abantu bamenye no mulembe family kimenye no mulembe chikanisa kimenye no mulembe ndainde Nyasaye kora manene wane studio ya NDC TV na yesabire ne tata ore nyere tero mulembe na abara ba koro igasi Nyasaye basinie kare ba zoka na ndo basinie kare ba kwirana litukolina litukomera Nyasaye ntoko esiko nebako asiridere Yesu Kristo oyo romotorito. Amen. Bye bye. Ya mana sana.